Пӗр вырӑнта палӑртнӑ ӗҫсен 90 процентне пурнӑҫланӑ, тепринче кӑшт ытларах, виҫҫӗмӗшӗнче вара пӗтӗмпе тенӗ пекех. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Каир шкулӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Ҫитменлӗхсене асӑрханӑ май вӗсене ҫак эрнере пӗтермеллине палӑртрӗ. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ Кочетов ячӗллӗ вӗренӳ учрежденийӗ федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи улттӑмӗш кадет шкулӗ шутланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вӑл пирӗн республикӑри ҫеҫ мар, ытти регионта пурӑнакан 400 ачана пиллӗкмӗш класа йышӑнӗ. Ҫирӗп шухӑш-кӑмӑллӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ, ӑслӑ, спорта юратакан ҫамрӑксем пуласлӑхра ҫар енӗпе хатӗрлекен аслӑ шкулсенче ҫӑмӑллӑнах вӗренме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ заведенийӗ ҫамрӑксене ҫар енӗпе тӗллевлӗ аталанма пулӑшӗ. Вӗренӳпе пурӑнмалли корпуссемсӗр пуҫне кунта паркпа сквер, ҫавӑн пекех футбол уйӗ те пулӗ. Ӗҫсем ҫак уйӑхра вӗҫленмелле, ҫавӑнпа кунта кашни кунпа туллин усӑ кураҫҫӗ. Ку актовӑй залра мана ҫакна шкури туса хатӗрлемелле. Теприсем килеҫҫӗ, вӗсем красить тӑваҫ, теприсем килеҫ шлифовать тӑваҫ. Ну, ку эрнере ҫакна, ҫак здание, наверное, вӗсем вестибюле сдавать тумалла вӗсен. Ирхине ҫиччӗрен пуҫласа пиллӗкчен ӗҫлетпӗр ӗнтӗ эпир, подрабатывать тӑватпӑр. Ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр, аха. Чиккӗн вӗҫлесе пыратпӑр ӗнтӗ уже, нумай юлман. Ага, хӑҫанччен вӗҫлемелле сире? Ну, август уже вӗҫӗнче уже пӗтермелле калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Кадет корпусӗн ҫӗнӗ ҫуртне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтерессе кадетсен ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ мар, влаҫ ҫыннисем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Яваплӑ министрсем кунта кашни кунах пулаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ӗҫ кунне кадет корпусӗпе паллашнинчен пуҫлать. Ҫак шкула тума пуҫлани пӗр ҫулталӑк иртрӗ. Тӗрлӗ организацисем пулнӑ майпе кашнин хӑйӗн тӗрлӗ результат. Ҫавӑнпа та хӑшӗсем уже хатӗр ҫурчӗсем, тепӗр ҫуртсене, паллах, ӗҫлекенсем нумайрах-ха. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ майсем усӑ курса ӗҫе вӑхӑтра сентябрӗн пӗрремӗшне пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Пӗр ҫӗрте алӑк вырнаҫтармалла, тепринче урай сарса пӗтермелле. Кун хыҫҫӑн ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗччен сӗтел-пукан вырнаҫтармалла. Ӗҫлекенсем ҫитмесен ытти организацисенчен пулӑшу ыйтмаллине палӑртрӗҫ ларура. Шкул малашне те республика ертӳҫин тимлӗхӗнче пулӗ. Пӗр вӑхӑт строительсен явапсӑрлӑхне пула ӗҫсем графикрен юлса пынӑ. Ун пек тӗслӗхсем урӑх пулмалла мар. Сӑмаха тытайманнисене явап тыттармаллине палӑртса Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва хӑй тӗрӗслесе сӑнаса тӑрассине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.